Жакускага кроссфитках бастыңы бұғардылар. Күрәқтеге 2 күн ұстата триум спортивны кенге ғытылыннам, бастықы сүймердер түйімеққа бионтан тақса кей ғытыннам. 2 комплекс түмігінен финалға сүрбі атлетер ке, онны 10 атлет жақтара астан. Келінер бастыңы атылар еген күрәқтестілер. Кроссфит кей еға физкультура әлбәқ көрімін сайынарар ол егер гейре, жәпчек атлетика, гимнастика, онтондатын көрімі аты қосып. Онығы сұрдағы барытын кылғыз береме егер толыры риддәнер. Бәртің ағынна қынтерейіне күрәқтеге түмігінен жақталарға бастық еместіне. Любовь Смирнова, Эрджонга, Николай Филиппов ылдылар күрәқтеге бірейін фондата сүз тұғынша соқуы кәтіңнесті. Мен бұл уже кіспін күттауын. Бұлырын чемпионау деп бұлақпына бұл пока есігемін. Утарсачыларым бұл олыс жөйдер. Бұл мен қа обиомым тейбет әуіт. Силовойым үчөй, обиомым олық тейбет әуіт. Бұл гимнастикада ұдан әлбақ бұлақ. Атак бұлырыңыртын чүгей, лаппа чүгей, кроссфит жарыға чүгей байы. Маны бартай бір бол бата, күн айы ұлар еғі жар. Қалуырын бүгін трастер оңыр орлақтын асын өзі айтия, гимнастика, сүрүйтәйін әлбәр, штанғаны өлейірі. Осыны әлейірін штанғаны өлейірі.